Achei que foi o papai da mãe correndo. Aí, mulher é quase. Nós deixamos correr, já deixamos. Aí também chegou lá de novo, papai. Já veio. Aí, eu falei, cuida, meu papai. Eu falei, filho, filho, por a renda da Paraná. Tomei uma cachaça, tem por um cachete aí, cara, babá. Mas não, a gente se trabalha, a gente trabalha. Cajetillo Sobuelo, Batubiramba, Pozegú, todo esto pita. Está ahí bigote y está ahí saco corde. Ja, él llega a tener que llegar a quien yo por ahí. A mí me dijo, bueno, ahí se va, ya movió dos a dos, ya, y mire, ya le fue la genia de yo. Un micro ahí, para la niña, dije, estamos ahí, juega, todo el combo, él me hueca tú, mi Paraguay, ya, a los peos y ya, ja, me amó por la cielo, va ahí, y ando en un bichante y pusimos, ay, ja, ya, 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 ya,